Jiyan, Azadî. Keviyê berfa çiya eman û sêl bejna bejna zagir û sigiya ber keviyê şoriya keviyê berfa çiya behadokê li bejna li bejna torozgiya. Bejna çirûska ewilî li bin goranê. Em jî serî de çaremîn konferansa YPJ destpêkê bi hemî şehîdan, hemî jinan li Rêber Apo, hemû gelê me, hemû dayikê şehîda em pîroz dikin. Elbet îro roja siyê Hezîranê ye. Roja ku hemû heqîqetên ku winda bûne di rojê bi vê rengî de em dibînin. Rojê ku tevahî hêzê jinan li ser bingeha qehremantiya mezin ya ku di mehê Hezîran û hemû salên derbas bûyî de hatî kirin, li beramberî qehremantî û keda şehîdan ya ku di dîroka me de çêbûye, di serî de berî em dest pê bikin em hevala deqekê dawetî ser hişê bikin. Bi giştî di rojên wisa pîroz yê ku şopê qehremantiyê li dîrokê hêştine, eger em îro li beramber rastiya fedayîtiya heval Zîlan dest bi konferansa xwe dikin, di meydana tekoşînê de Her çiqasa navên dîrok, mîlad, heqîqet gelek pênaseyên ku li dora şoreşgertiyê, li dora rihê fedayîtiyê xwe kom kirine, elbet di rojekî bi vê rengî de jî eger em konferansa xwe dest pê dikin, roja hesabdayînê û rexnedayînê û rast jiyankirinê û berê xwe dana azadiyê ye. Berpirsyartiya vê konferansê jî gelek giran e. Biryarê em bigirin, em bibin xwedanê wê di qada çalakiyê de. Ji bo wê na ev konferans du aliya de barê me giran dike. Ez bi xwe wek şexs konferansa duyem Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûrî çêdibe ez beşdar dibim. Ji bo min yanî bi va hevala re bûyîn, van biryara bi va hevala re girtin, temsîla vê îradê kirin cê şanaziyê ye û cê serbilindahiyê ye. Ev xwe şexs destpêkê vê konferansê diyarê Rêber Apo dikim. Tevahî şehîdên ku di oxira vê kom civîna me de, vê rûniştina me de bedelê xwe dan û îro em bi xêra wana dikarin vê kombûnê çêbikin, em vê konferansê diyarî şehîdê xwe dikin û heman demê em diyarî dayik û bavê xwe yê malbatê şehîda dikin û tevahî gelên ku li azadiyê digere û tekoşîna azadiyê dike em vê konferansê diyarî wan dikin. Li Şamê hat lidarxistin vala derxîne. Em jî ji bona ku komploya navnetewî vala derxînin pêwîst e em tekoşînekî, merhelakî nû, pelekî nû dest pê bikin ku em wek YPJ bi taybet, wek rêxistinbûna jin û şoreşa jin di Rojavayê Kurdistanê de me çawa pêşengtî ji bona şerê yan jî şoreşê cîhanê kiriye, em pêşengtî ji bona tevahî rêxistinên jin bikin. Em berê xwe ber bi bi azadiya Rêber Apo bibin ku em him biryarên kongreyê, konferansê him jî projeya netewa demokratîk. Ji bo em karibin bi ser bikevin, hinek faktorên ku em karibin ji destê xwe winda nekin, di do jî em ta xurttir bikin. Yek jî çi ye? Baweriya me. Baweriya me bi serkeftinê ye. Eger em ê bawerîkê xwe bi serkeftinê jî bidine çêkirin, encex bi kûrbûna paradîgmayê ve girêdayî. Heger me karî em di warê paradîgmayê de xwe kûr bikin, baweriya me ya serkeftinê çêbû. Wextê ku baweriya me ya serkeftinê çêbû jî, wî wextî tê wateyê ku me karî me ku me karî em pêşengîtiya rast bikin. Çunku ew enerjiya ku em bidin bi milyona însan wê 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 weke çi bê wê rê pêşiya wan e bike. Bi milyona însan wê bibine xwedî nexşerêya rast ya jiyanekî azad. قوة المرأة تتحد لازم كمان نطبق هذا الشي مو بس نقول لازم نفعل كمان والشي اللي ناخده هون كقرار بخصوص الأهمية اللي أعطانا إياها القائد نحن كمرأة أو كوحدات حماية المرأة لازم هذا الدور يكون فعال بالمجتمع وكدور الشبيبة أيضا لازم يكون دائما قوتنا وإرادتنا وعدم استسلام الشيء اللي نحن نرسمه لقدام أو نكون دائما نحن الواجهة بهذا المجتمع كمرأة حمت حالها بهالسنوات وأثبتت دورها بمرافعات القائد وقراءة الكتب للقائد. Em gihan beşê xwe dawiyê hilbijartinê Konseya Leşkerî ya YPJ'ê. Jin û yan, jin û yan her deran. Jin û yan, jin û yan her deran. Hêvî çavkaniya jiyan. Werin jin çûne ber bi rojê. Dişopînin rêka sitaran. Werin jin gihan Zagrosan. Dest dane destê sitaran. Heval wê di erkê xwe de serkeftî pêşengtiyekî mezin ji şoreşê re bikin. Li ser vê bingehê bi şîara Bi hêza jina azad em ê şoreşa jin û welat biparêzin, azadiya Rêber Apo misoger bikin. Carekî din vê konferansê, konferansa çaremîn li Serok Apo, li hemû şehîdên şoreşê, li gelê me, li hemû dayikan, li hemû hevalên amade em pîroz dikin. Em dibêjin ev konferans wê bibe konferansa serkeftinê. Bijî Serok Apo! Hebûnê. Weke nasnameya Hebûnê. Bê tawîz. Bê tawîz. Temsîl bikin. Temsîl bikin. Ez ê di artêşbûna jin de. Ez ê di artêşbûna jin de. Xwe ji nû ve ava bikim. Xwe ji nû ve ava bikim. Şoreşa azadiya jinê. Şoreşa azadiya jinê. Gerdûnî bikim. Gerdûnî bikim. وأحقق حرية القائد أبو. وأحقق حرية القائد أبو. ونهج الأمة الديمقراطية. ونهج الأمة الديمقراطية. سأجعل من نهج القائد. سأجعل من نهج القائد. كهوية الوجود. كهوية الوجود. وأمثلها دون تردد. وأمثلها دون تردد. أجدد بناء نفسي. أجدد بناء نفسي. ضمن تجيش المرأة. ضمن تجيش المرأة. وأحول ثورة المرأة. وأحول ثورة المرأة. إلى ثورة كونية. إلى ثورة كونية. وأرفع أخلاق الحرية. وأرفع أخلاق الحرية. ضد مفاهيم الفردية. ضد مفاهيم الفردية. والتقاليد العبودية. وتقاليد العبودية. تحت أي ظرف وشرط. تحت أي ظرف وشرط. سأجعل من رفاق الشهداء. سأجعل من رفاق الشهداء. مقياسا وجدانيا. مقياسا وجدانيا. في كل لحظات الحياة. في كل لحظات الحياة. سأناضل ضد سلطوية الرجل. سأناضل ضد سلطوية الرجل. ورجعية المرأة. ورجعية المرأة. ووفق مبادئ. ووفق مبادئ. إيديولوجية المرأة الحرة. إيديولوجية المرأة الحرة. سأتبنى نهج الدفاع المشروع. سأتبنى نهج الدفاع المشروع. ضد كافة الهجمات. ضد كافة الهجمات. الداخلية والخارجية. الداخلية والخارجية. وأحمي ثورة روجافا وسوريا. وأحمي ثورة روجافا وسوريا. سأحارب بكل فدائية. سأحارب بكل فدائية. كي أحمي شعبي من الإبادة. كي أحمي شعبي من الإبادة. وأنهي الاحتلال. وأنهي الاحتلال. على هذا الأساس. على هذا الأساس. للقائد أبو. للقائد أبو. شهداء الثورة. شهداء الثورة. لنهج حرية المرأة. لنهج حرية المرأة. للشعوب الوطنية. للشعوب الوطنية. والتواقة للحرية. والتواقة للحرية. للنساء المناضلات والمقاومات. للنساء المناضلات والمقاومات. لجميع رفاق ورفيقات دربي. لجميع رفاق ورفيقات دربي. على شرفي. على شرفي. وكرامة الثورية. وكرامة الثورية. أقسم. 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 Cardin em vê konferansê hemû jinan pîroz dikin. Ev sê roj e konferansa me berdewam bû. Îro bi dawî bû. Em bi hêvî ne ku ev hêza, ev nirxandinê ku di konferansa me de hatî kirin ji me re wekî jin, wekî hêzên parastina jin YPJ, wekî hemû tevgerên jin yên ku di Bakur û Rojhilatê Sûriyê de tekoşînê dimeşînin, bibe hêzekî pir xurt. Em ji hêza xwe pir bawer in. Wekî jin em vêna vêna de bi israr in. Wê tekoşîna me eger ku ji jinekî tenê jî mabe, em ê tekoşîna xwe de israr bin hetanî ku em bigihîjin serkeftinê. Niha jî em hunermend Mizgîn Tahir, hunermenda bi nav û deng ya ku hêja em dawetê dikin ser sehnê bila kerem bike. Şervanên azadiyê Şervanên azadiyê li her çar perçeyên Kurdistanê li girêdanê serê çiya jinên qedir bilind, jinên ku em li ber wan dinya li ber wan bejna xwe dixewînin. Êvar baş.